Nou andidan an ti kozé asou plato Espérance TV, é nou ka rimèsyé Bondyé, en, ki prété nou lavi, é nou la jòdi-a. Gracien, byenvini, ou byen anfòm, Bondyé béni'w, mwen ka santi ou bon jòdi-a. Wi, épi lagras Bondyé, nou la, nou ka tjenbé, nou ka avansé, nou ka avansé. Mwen kontan d'être là, mwen kontan, paskè mwen sav ni moun ki ka kouté, gadé émisyon-an, sa ka anrichi yo, ében, sa ka fè mwen plézi. É mwen ka di'w byenvini osi pou... Mèsi. Mwen lé pwofité pou mwen voyé an ti bon kouraj, an ti tjenbé rèd ba lé zansyen administratè dé twa chan, Gwadloup, Matinik, Giyàn, lé pastè ki a la rétrèt, é sa ou wè ki malad, mwen ka di yo, tjenbé fò, lèspérans nou la, èk Jézi ka viré toutalè, lé granmoun ki la, lé frè épi lé sè ki ka pasé pa dé tribilasyon, moun ki dans le deuil, é i ni dé fanmi ki pèdi mari yo, yich yo, an sè, an frè, nou ka di sé moun-lan tout konsolasyon an Jézi Kris. Wi, alò, Gracien, nou toujou andidan an liv ki pasyonan. Mé wi. Nou ka étidyé Esdras èk Néhémi. Wè. É Néhémi ka ba nou dé enfòmasyon ki enpòtan sou la direction du Saint-Esprit. Absoliman, wi. É sa bon pou nou ki ka viv dans les derniers jours. Nou palé dènyèman di an Bondyé ki ka padonné, sé sa? Wi. An Bondyé ki ka padonné. Sa, sé enpòtan. Mé jòdi-a, nou kay palé di lè Dyé èk lalyans. Dyé èk lalyans. Nou ka priyé. Papa Dyé, nou ka rimèsyé'w pou bonté'w, mizérikòd. Nou kay ouvè Bib-la, pawòl ou. Wi. Souplé, Bondyé, gidé nou pa Lésentèspri. Kondui nou andidan tout lavérité, ryenk lavérité, an non Jézi. Amèn. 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 Tèks-la pou nou médité anlè'y la, Gracien, kisa i ka di nou? Ében, tèks-la, nou ka twouvé'y adan Néhémi 9, vèsé 38, épi Néhémi 10, vèsé 39. I ka rézimé'y : « Et pour tout cela, nous faisons une ferme alliance et nous l'écrivons. » Et la position des sceaux se trouvèrent nos Lévites, nos sacrificateurs. Nous n'abandonnerons pas la maison de notre Dieu. OK. É sa enpòtan, dènyé paragraf-la, nou pa kay abandoné pyès lanmézon Bondyé nou. Bondyé. Wi. Alò, simenn-tala, Gracien, nou kay ègzaminé lalyans kè sé Izrayélit-la fè, rinouvlé, en, épi Bondyé, épi dan Néhémi 10, é nou kay diskité osi dé enfòmasyon jénéral asou listwa é lenpòtans dé zalyans dan Labib. Prèmyé kèsyon, piskè nou ni an chay bagay pou nou di, an lalyans sé kisa é poutji an tèl alyans? Donk, lè nou ka palé di alyans, mentnan, nou ka wè sé létablisman d'an rèlasyon légal ant dé patnè. Ant dé patnè. Mentnan, dan le kad biblik, mentnan, sé jénéralman Bondyé ki ka fè alyans épi pèp li. Wi. Nou wè sa, nou kay wè sa an pli an pwofondè. Mé pa kont, dan lé nasyon osi, en, i té ni dé zalyans ki té trété ant lé wa épi lé souvren, sétadi lé sizéren, lé sibaltèn, i té ni alyans ant, i ni osi, mentnan, dan le pwosésis di maryaj, mentnan, i ni an alyans ant an nonm épi an fanm, mentnan, donk, yo ka sélé alyans pou yo pé sa viv an vi de rèlasyon de koup. Donk, ni tout sòt d'alyans. Dakò. Alò, donk, alò, kisa ou pé di nou asou, pa ègzanp, dè le komansman, asou la jénéaloji d'Adan é tousala, ki enfòmasyon ou pé ba nou, ki pé édé nou di konprann sèten alyans é ki mannyè Bondyé ka dirijé, gidé pèp li? Nou wè donk, prèmyé mèt a mannyòk adan lalyans, sé Bondyé. Bondyé fè alyans, i kréyé latè, i aménajé'y, i kréyé lòm, i trété alyans épi Adan é Èv. Dakò? I trété alyans épi yo. Donk, sétadi, mentnan, an pwotokòl pou établi dé kondisyon favorizan an vi épanwi ant Bondyé épi pèp. Wi, alò, kon ou ka di sa, si nou ka pran pwen de dépa, lé prèmyé fanmi, adan Jénèz, wi, é chapit 2, chapit 1, wi, chapit 1, é Bondyé kréyé, ou bwosé tablo-a, wi, é Bondyé, èskè sé té an alyans, lè i di Adan, la ni dé pyébwa andidan jaden-an, donk tala, pa manjé'y, pa touché'y, mé tala, sé l'arbre de vie, é si ou rèsté fidèl a mwen, ou kay viv. Wi. Alò, donk, mentnan, adan tout alyans, i ni dé klòz. I ni dé klòz, mentnan, i ni dé klòz, é i ni, mentnan, alyans-lan, tout sa ka rankonbré kò'y pa dé lwa. Fò i ni lalwa adan lalyans-lan. Non. É fò i ni osi langajman. Adan pran langajman, dapré rékòmandasyon Bondyé, di viv adan jaden-an, di gadé'y, di kiltivé'y. I pran osi angajman osi di pa touché a lab-la Bondyé di ki an milyé jaden-an. I pran angajman-tala. Donk sa, tout sa, sé an alyans. Mentnan, lè Adan, mentnan, vini, i dézobéyi. Mentnan, i fè vérou alyans-lan soté. Donk, mentnan, désandans Adan ka rivé a Kayen. Hein? Ou wè? Wi. É donk, lè i rivé a Kayen, chimen-an ka wonpi piskè Abèl mò. I té ni dé. Dakò. Té ni Kayen épi Abèl. Abèl mò, mentnan, désandans Adan ka désann, i ka rivé a Kayen. Lè i rivé a Kayen, Kayen tjwé Abèl. Dakò? Kayen tjwé Abèl. Kayen ka réprézanté la le mal. Isi-a, i ka réprézanté le mal. Lézanfan de Kayen ka prézanté nou Lémèk kòm étan érityé Kayen. É Lémèk, mo Lémèk-la ka sinifi celui qui est méchant, qui a un caractère crochu, mauvais. I pran fanm, i enstitié la poligami. Donk, mentnan, i ni an détou. É ki branch le bien, aprézan? É branch le bien ka kontinyé toujou jiska la jénérasyon éti okèl i kay ni sèt. Sèt. É sé o moman-tala, lè man ka envité sé manmay-la li Jénèz chapit 5. Wi. Kon wè la jénéyaloji, épi sa ki fèt. É sé o moman de Sèt, mentnan, ke yo koumansé raplé non yo di non di Bondyé. Non Bondyé, sa enpòtan. É Sèt mentnan vini, i anfanté. Épi adan jénéyaloji, i ni Énòk. Énòk mentnan ka réprézanté, Sèt ka réprézanté sa ki ka maché épi Bondyé, hein, dakò? Kayen ka réprézanté sa ki ka maché épi le dyab, hein, détouné. Answit, Lémèk, sé pwofi Kayen. É answit, mentnan, Sèt, mentnan, anfanté é ba nésans a Énòk. Labib di nou, adan Jénèz chapit 5, Énòk maché 300 lanné épi Bondyé. É i monté an syèl san pasé pa lanmò. Wi, alò, lè ou ka di ke Énòk maché épi Bondyé, é ki mannyè ou pé dékri nou sa? Èske Énòk té ka tjenbé Bondyé pa lanmen, yo té ka maché ansanm, ka pwonmnen toupatou? Ki mannyè pou nou konprann sa? Ében, mannyè pou nou konprann sa, sé ke Énòk désidé mentnan di sèvi Bondyé. I pa désidé chwazi. Gadé alyans-lan. Wè, di gadé alyans-lan. Mentnan, i fè kwa anlè tout idòl, anlè tout bagay, épi, mentnan, épi rékòmandasyon i ni, mentnan, i désidé di apliké adan lavi épi maché épi Bondyé. Sa vé di, i désidé maché dan lobéisans, dan la soumisyon. É Bib-la di nou ke i té tèlman entérésé pa lé choz spirityèl, lé choz Bondyé, ke finalman, apré 300 lanné, Bondyé di, nonm-tala, mwen ka fè'y an favè eksèpsyonèl, mwen ka pran'y, mwen ka fè'y monté pou viv épi mwen anlè. Wi. Alò, donk, i té ni pwoblèm, i té ni sousi, i té ni le péché ka anviwonné'y, lézòm té ka vini de pli an pli méchan épi mové, mé Énòk désidé di chwazi Bondyé. É lè ou désidé di chwazi Bondyé, Bondyé ka ba'w lafòs pou tjenbé, pou avansé, épi menm si ni difikilté. Wi. Alò, lè nou ka gadé, wi, lè nou ka gadé tout èkspéryans-tala, nou wè, malgré sela, nou wè ki mannyè la méchansté vini pran lanplè. Wi. À l'époque de Noé. À l'époque de Noé. Jénèz chapit 6. Wi. Wi. É la, Bondyé oblijé entèvini épi an délij pou éséyé détwi le mal. é ba le bien an nouvo souf. An nouvo souf. Épi an nouvo chans pou rèlèvé. Wi, dakò. Absoliman. Mé lè nou ka gadé tousa, Gracien, nou ka wè sé an èkspéryans dèstriktis le péché ka fè. A wi, sé an ravaj. Mé pou kontré sa, ki solisyon ki ni? Pou kontré le péché, Bondyé, dépi dan le jaden d'Éden, lè nou li Jénèz 3, vèsé 15, Bondyé fè lapwomès. Bondyé di, péché-a pa kay dominé étènèlman anlè latè. Le pouvwa dyab-la pa kay ègzèsé kò'y étènèlman anlè latè. Mwen ka anvwayé, mwen kay vréyé an imwen. Mwen kay vréyé pwòp gason mwen. Gason mwen, mwen kay vréyé'y, en, é sé li mentnan ki kay sové mond-lan di péché. I kay tiré le monde dans le péché. É tout moun ki ka aksèpté'y kay risivwè le padon. É alyans-tala koumansé pran kò dépi apré le péché d'Adan é Èv, lè yo tjwé mouton-an. Wi, wi, lè yo tjwé mouton-an. Answit, yo ba, i rivé jiska la désandans. Yo ba Abèl enfòmasyon-tala. Abèl, wi. Abèl té ka pratiké sa. Wi, Sèt vini pratiké. Parèyman. Mentnan, Énòch vini pratiké, Énòch pratiké, i monté. Answit, Bondyé prézanté kò'y a Abraam. Fè alyans épi Abraam. Jénèz 12, i fè alyans épi Abraam. Answit, i aplé Moyiz, katriyèm alyans-lan. I aplé Moyiz. É i fè an alyans épi Moyiz, Jénèz 19, lè yo sòti. Donk, ou ka ba nou la lé diféran alyans ki fèt, sa èkstraòdinè. Lè yo sòti an Éjip, Jénèz, Ègzòd 19, fè alyans épi. I fè an alyans adan le liv dé Nonb épi Finéa. An senkyèm alyans, an sizyèm alyans, épi David, ki té wa d'Israël. É donk, i pwomèt ke David, ke désandans-lan kay sòti. I an wa, en, ki kay sòti adan zantray li. Dakò. Answit, épi sétyèm alyans-lan, sé dènyé alyans-lan. Dènyé alyans-lan, éti okèl le pwofèt Jérémi anonsé adan Jérémi 31, 31, lalyans nouvèl mwen kay fè. Épi, donk, kouté byen, tout sé alyans-tala nou wè, tout lé prèmyé alyans-lan, jis avan sétyèm alyans-lan, tout sé alyans-tala, donk, pran linisyativ ant Dyé épi lòm. Bondyé, mentnan, mandé lòm pòté le sang de l'animal, le sang de l'agneau, pou ratifyé lalyans-lan. Kouté sa mwen ka di'w la. Donk, alyans-lan, mentnan, té garanti, i té sèné pa lé lwa, lalwa. I té ni lalwa moral épi lalwa sérémonyèl, pèmètan lé Izrayélit, tout moun ki lé sèvi Bondyé, twouvé enstriksyon pou yo agréyab. Bondyé té ka tabènaklé épi yo, adan sans-tala. Wi, wi, ou ka palé di gran mo-la, èt pli senp épi nou, tabènaklé, sé kisa? Abité an milyé d'eux, Ègzòd 25, vèsé 8, fè an sanktyè ba mwen, mwen kay abité andidan zòt, mwen ka viré di tabènaklé. Ok, trè byen. Trè byen. Donk, mentnan, pa kont, Bondyé anonsé an dènyé alyans, an sétyèm alyans. Jérémi, pwofèt, antan i pwofétizé anlè sa, i pwofétizé, i di, alyans-tala, Bondyé di, voici l'alliance que je ferai avec la maison d'Israël. En ce jour-là, j'écrirai la loi dans leur cœur. Oui. Maintenant, je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. Donk, lé klòz de lalyans chanjé, klòz lalyans-lan chanjé. Sé san Jézi ki ratifyé lalyans-lan. Dakò. Lé kòmandman rèsté non pa sou lé tab de pyè, mé andidan tjè'w. Wi. Dakò. Alò, nou wè twa pwen enpòtan. É donk, la sanctification, mwen kay mété lwa mwen andidan tjè'w, é mwen kay ékri. Dézyèm, sa sé rékonsilyasyon. Wi. Hen? Mwen kay Bondyé zòt, é zòt kay pèp mwen. É gras a sé nosyon-tala, nou ni tandans a oubliyé sa. Twazyèm-lan, sé la misyon. La misyon. Mé wi, absoliman. Wi, wi, i di konsa, wi. É ou kay enstwi, ou pa kay enstwi pwochen'w ni frè'w an dizan, connaître le Seigneur. Paske la konésans kay la. Kay la, kay la. Épi katriyèm-lan, sé la jistifikasyon. Dakò? Jistifikasyon, hen, mwen kay padonné fòt ou, wi, é mwen pa kay chonjé pyès péché'w ankò. Sé èkstraòdinè. Trè byen, sé èkstraòdinè. Èkstraòdinè. Donk, sé alyans-tala. Donk, mentnan, sé Jézi ki inogiré alyans-tala. Hen? Jézikri, sé li ki inogiré alyans-tala ba nou. Mentnan, donk, sé pou sa nou ka di ke nou asou la nouvèl alyans ratifyé par le sang de Jésus. Pèsonn pa ni a fè sakrifis ankò. Donk, sa vé di ke si ou asou la nouvèl alyans, ou pa ni pou ka tyenn kont dé lwa sakrifisyèl. Non. Dakò. Non, ou pa ni a tyenn kont paske i san valè, i san valè adan. Mé sa enpòtan sa nou ka di la, paske dènyèman mwen té ka kozé épi an brav frè, épi i té ka di mwen, bon, Pak kay vini, fok li chaché lizop, fok li chaché pen san lèven, paske i kay fété la Pak é tousa. La Pak, mé sé Pak, le mo Pak pasé out. Bib-la di nou adan 1 Korentyen 10, Kris, Pak nou, za imolé. Ou ka wè. Ou ka wè. Donk, nou an kè di nouvèl alyans-lan. Gracien, annou avansé, tan-an ka goumen épi nou, é annou palé di lé vé. Alò, èske ou pé sité nou kat éléman pou lèkèl an Izrayélit té ka angajé kò'y andidan an lalyans ki té sa rènouvlé an tèl alyans? Alò, adan kontèks Néhémi an. Wi, wi. Alò, an niméwo 1, pèp-la pwomèt, pas de mariage mixte, aucun mariage avec un individu, an maryaj ki épi an lòt moun, ki pa té antréné'y a dézobéyi é a adoré lézidòl. Kèsyon, kèsyon. Alò la, nou kay alé vit, prési é konsi. Gracien, jòdi jou, èske nou ka tyenn kont di sa? É èske sé menm bagay lè ou wè an advantis, man kay klè pou ou, an advantis ka alé pou mayé épi an katolik? Sa pa pou fèt. Sa pa pou fèt. Sa pa pou fèt, paske sé dé rèlijyon diféran. Alò, mwen di katolik, mé sé, mwen palé an moun ki pa de menm konfésyon rèlijyé. Wi, mwen palé, yo di mwen ka stigmatizé légliz katolik. Non, mé ou ni Témwen Jéova, ou ni évanjélik, ou ni pannkotis, ou ni tousa. Wi. Alò, donk sa pa pou fèt. Poutji? Poutji? Paske lè ou mayé épi an moun ki pa de menm konfésyon rèlijyèz épi'w, sé an pwoblèm. Sé an pwoblèm konsènan ladorasyon. É ladorasyon, sé li ki primòdyal. Ou mayé, ou advantis. Ladorasyon, Bondyé dékrété sé lè sanmdi. Lòt moun-lan ka kwè ke sé an lòt jou. Ou ni an pwoblèm a sé nivo-tala. Lè ou kay bizwen alé adoré, sé lè pétèt moun-lan kay anvi alé fè lé kous oubyen alé a la plaj. Mé si moun angajé kò'y épi'w, i di'w konsa, mwen ka rèspèkté saba'w, mwen ka rèspèkté rèlijyon'w, donk pa kay ni konfli, pa kay ni bagay, èske nou pé pa mayé kanmenm? Non, non, sa sé an antant kòdyal ki pran ant dé moun, mé an dési di antant kòdyal-la, i ni volonté Bondyé ki ka èksprimé kò'y atravè lapawòl. É atravè, é sé poukwa nou ka palé de lalyans. Wi, vwala. De lalyans. Atravè lalyans. Dézyèm pwen, annou avansé. Alò, dézyèm pwen, an véritab obsèvasyon di saba. Okenn distraksyon, okenn tranzaksyon komèsyal. Sa vé di ke, mentnan, pèp-la pran la désizyon di rivini é di rimété ladorasyon le jour du sabbat au cœur de l'humain. Wi. Annou viré anlè kò nou jòdi jou menm mannyè-a. Jòdi jou nou ni anlo métyé au sein de la Martinique et de l'église adventiste. É tini moun ka travay dans les hôpitaux, les infirmiers, les docteurs, les ambulanciers. É mwen jik jwenn an moun ki di mwen, i kòm sé lopital i ka travay, i pé alé fè gazon lè sanmdi. Sa ou ka pansé di sa? Lè saba. Ou ka palé di lè saba. Si paske sé lopital ou ka travay pou alé fè gazon lopital-la lè sanmdi, sé pa... Paske i ka di il est permis de faire du bien. Mé non, sé pa di byen ou ka fè la o moman-tala. Bib-la di'w konsa, il est permis de faire du bien maintenant au corps. Sétadi tou sa ou pé fè pou amélyoré lasanté o nivo di an moun. Wi. Tou sa ou pé fè de byen pou amélyoré lasanté o nivo d'an animal, ou pé fè'y. Wi. Mé si sa ka konsèné an èv matéryèl, pa ègzanp, sé pa paske mentnan mwen ka travay lopital-la, ka travay anlè an chantyé, lopital-la, é chantyé-a an rita, yo ka mandé moun vini travay lè sanmdi anlè lopital-la, pou mwen di sé an èv de byen, paske sé an lopital. OK, dakò. Donk, nou ni pou nou rèspèkté pawòl Bondyé, kon Bondyé di a, é et cetera. Donk, annou kontinyé, nou pa ni anpil tan pou nou rèsté anlè tout sé pwen-an. Alò, donk, yo angajé yo kò-yo a anilé lé dèt. Nou té wè sa. Sé moun ki té prété pa entérè. Yo té prété pa entérè, épi yo té ka mandé an entérè anplis di prè-a, é anplis mentnan di dépans yo té ka fè. Alò, donk, yo désidé di pa fè sa. Sa klòz di anilé dèt-la. Anilé lé dèt. Alò, sé sa ou ka di tout moun ka kouté nou, éti ke moun dwé yo, É donk, anilé sé dèt-tala. Atansyon, sé pa sa. Non, non, man ka pozé kèsyon, an ti kozé, sé sa, Gratien. Atansyon. Donk, nou adan on kontèks prési isi-a. Dakò, dakò. Ben, sa pé arivé ke on moun prété an lajan. Si ou prété an lajan, sé ke ni an akò tasit ant dé moun. Wi, wi, é pou sa, sa ou prété, ou pou rimèt. Donk, paske ou sav, Gratien, ni moun ka pran sa a la lèt, en. A, mé non, a, mé non. Yo ka di, mi nou fè on lison la, Bib-la di sa, man pa dwé'w ankò, a, non. Anilé, anilé. Non, non, sa sé de la malonètté, paske la nou adan an kontèks byen prési, éti okèl an pèp ka rivini dan sistèm èsklavajis pou rikonstitié kò'y. Wi. Mentnan, katriyèm pwen. Wi, katriyèm pwen. Donk, le soutien financier pour la dîme, ses services personnels, travers l'offrande, les prémices, les premiers-nés et autres. En d'autres termes, tou sa ki ka twouvé kò'y dan lé lwa sérémonyèl enskri pou té pèmèt mentnan sèvis lé Lévit fèt adan tanp-lan. Paske nou wè tanp-lan konstwi, yo nonmen sakrifikatè, yo nonmen Lévit pou ritounen a la vi kiltirèl. Donk, ou di konsa, tout sérémoni sakrifisyèl, sé sa ou di a? Wi. Wi. Adan, pou la péryòd, paske nou adan kontèks-la, adan alyans-lan, yo fè sèman. Paske mentnan, yo ka fè sèman mentnan pou yo fè vé, yo èksprimé dé vé, pou yo kontinyé mentnan, kontinyé sèvi Bondyé. É sipòté fonksyònman tanp-lan. Sipòté tanp-lan. Mentnan, wi. De même que aujourd'hui, dans l'organisation légliz Bondyé asou latè, Bondyé ka mandé le pèp pòté la dîme et les offrandes pour le service, pou pèmèt lévanjil préché o mond, pou pèmèt lantretyen di batiman, pou pèmèt lé choz. Donk, alò, ki konsèy ou ka lansé ba lézanmi téléspektatè ki ka gadé nou, anlè pwen-tala, dim é ofrann? Èske sé on bagay ou ka fè lè ou lé? Èske sé on prensip ki établi, ki biblik? Èske sé on bagay ki zata Bondyé, etsétéra? Ah, mé non, sé on prensip biblik ki établi pa Bondyé. É mwen ka soulinyé, ou pa bizwen être un adhérent adventiste du septième jour pou péyé ladim. Dakò. Anfèt, péyé-a, sé pa le vré mo-a, mé rimèt. Rann ladim, rimèt ladim. Rimèt, rimèt. Rimèt ladim. Paske an réalité, sa nou ka ba Bondyé a, i ja ba nou'y alavans. É sé pou sa David ka di, sé adan lanmen mwen ou ka mété tou sa mwen menm ka ba'w. Gracien, rapidman, piske nou ni moun ki ka gadé émisyon-an, ki pa fòséman advantis, é le mot dîme, sa vé di kisa? É ki mannyè ou pé èspliké rapidman, rapidman, le mot dîme, fonksyònman-an? Dim ka dérivé de dizyèm. Le dizyèm pati, dizyèm. Sa vé di ke ou ka genyen 200 éwo. Ou ka genyen 200 éwo. An dizyèm, an dizyèm ka viré a Bondyé, sé konbyen? Wè. An dizyèm, asou 200 éwo, i ka vini 20 éwo. Dakò. 20 éwo, an dizyèm. Toujou an dizyèm. Épi, an plis, mentnan, nou wè ke yo, ben, ladim, épi dé zofrann. Dakò. Lé zofrann, sé pou lantretyen de batiman. É konbyen ofrann ou ka mété pa rapò a ladim? Donk, ou ka mété an ofrann pwopòsyonèl a ladim. I pa ni chif, i pa chifré, i pa ni pousantaj ki chifré. Sé an rètou an fonksyon di bénédiksyon. An fonksyon di bénédiksyon. Sa vé di ke ou pé menm arivé ba plis ofrann ki dim, piske dim-lan pa ka chanjé. Ou pé arivé ba 50 %, lamwatyé, etsétéra. Mé sé an fonksyon Bondyé di, i enmen moun-lan ki ka bay épi jwa. Épi jwa. Mwen kwè sa enpòtan pou nou envité tout moun di èt fidèl a Bondyé. Piske jòdi jou ni tèlman bagay ka pasé asou latwal, entènèt, WhatsApp, etsétéra, pou démobilizé pèp Bondyé. Mé fòk nou sav ke sé an rèlasyon ant nou avèk Bondyé, é ke sé an alyans osi. Épi Bondyé. É ke sé an alyans. Sé de mèm ke Bondyé mété mentnan tout a la dispozisyon nou. Lib a nou di chwazi. Gracien, annou palé é di tanp-lan. Pèp-la pran rézolisyon di abandoné tou sa yo ni pou yo pé sa sipòté tanp-lan, épi pou yo pa pran lokazyon di abandoné lanmézon Bondyé. Wi, wi, wi. Donk, tanp-lan té ka senbolizé kisa é ki lévanjil tanp-lan té ka ansényé? Tanp-lan, mwen lé pran an imaj pou mwen prézanté pèp, tanp-lan. Tanp-lan, mentnan, pé rèprézanté an rèfij pou lé nofrajé de la vi. Tanp-lan ka réprézanté osi an maison de l'espérance pou moun ki ka kwè, ka twouvé réfij andidan'y. Tanp-lan ka senbolizé an limiè ki plasé si an chandelier pou ékléré. Dakò ? Tanp-lan ka senbolizé tousa. Tanp-lan ka senbolizé osi la où Bondié ka désidé di vini tabèrnaklé, sétadi viv parmi lézòm. Wi. Tousa sé tanp-lan, laspè tanp-lan, sa ka prézanté sela. Mé, donk, mentnan, é tanp-lan, mentnan, ka réprézanté osi, mentnan, an lié éti okel, mentnan, nou ka risivwè an édikasion spiritiel pou préparé nou pou le royaume des cieux. Wi. Lè, pa egzanp, ou ka gadé tanp-lan an twa pati, le parvis, le lieu saint, le lieu très saint, ki rélasion sa ni épi Jézi Kris ? Pa egzanp, le parvis, kisa ki té ka fet la ? Alò, rapidman, wi, wi. Piske... Donk, sa ka réprézanté mentnan le parvis, le sacrifice. Le sacrifice. Sé la yo té ka sakrifié lé zanyo, lé zannimo, et cetera. Wi, sé la yo té ka sakrifié. Answit, yo té ka rékipéré san-an, yo té ka pòté'y dans le lieu saint. Dans le lieu saint, yo té ka fè aspersion. Donk, sé té an pratik kourant. Épi té ni twazièm pati tanp-lan ki té le lieu très saint, éti okel, an fwa lan, souvren sakrifikatè-la té ka pòté mentnan san-an pou fè lekspiasion pou péché ki akimilé pandan tout lanné-a. An Jézi Kri. An Jézi Kri. Sé li ki le vré tanp. Dakò. Dakò. Donk, an Jézi Kri, sé li ki le vré tanp é sé li ki ka restoré la pèsonn imèn pou mennen'y sanblab a imaj li. Alò, donk, mentnan, lè Jézi Kri o sant, en, o sant, mentnan, pèp-la grefé otou ka avansé dans la sainteté. Donk, si nou ka wè ke an réalité, lé twa pati-a ka réprézanté Jézi Kris, piske ou ni sakrifis-la, sé sa i vini fè. Wi. É an menm tan, parvis-a ka réprézanté latè, paske sé la Jézi fè sakrifis-la. Egzak. Le lieu saint, ou ni lé senbòl ki la, é lanp-lan ka réprézanté Jézi, la limiè, luil-la, le Saint-Esprit, lotel, é le pain, sa sé, é Jézi di, i sé pen-an ki vini an siel-la. Wi. Answit, lotel pafen-an ka senbolizé lapriyè dé sen ki ka monté, sou fòm de Shekinah. Wi, dakò. Épi, apré sa, nou ni le lieu très saint. É sé éfektivman la Bondié té ka vini pa prézans li, sa yo ka aplé la Shekinah, pa an ti flanm difé, et cetera. Donk, pou pirifié, é sa ka sinifié nou osi ke biento latè kay pirifié. Biento le péché pa kay ekzisté ankò, paske péché-a ki té akimilé a té ka alé an lieu très saint, yo té ka batjé answit anlè Azazel, bouk-la, é i té ka alé adan dézè-la. Ében, biento, tout éradikasion péché-a kay konkrè, piske i ja fet, piske Jézi ja mò ba nou. Wi. Biento, i kay konkrè. Donk, nou ni lespérans-la. Mèsi. Mwen ka pwofité lokazion pou mwen di, mentnan, antan ke krétien, antan ke kwayan, sa difisil jòdijou pou nou twouvé moun pou okipé di tanp ki légliz, tabènak Bondié. Wi, wi. Nou ka twouvé rarté pou twouvé moun pou alèv, pou sèvi adan tabènak Bondié. É sé an tach trè onoré. Trè onoré. Trè onoré, trè onoré. Alò, mwen ka kouté pwofèt Ézayi ki ka di Bondié dézespéréman, i ka chaché an nonm. Je cherche un homme. Je cherche un homme avec qui plaider pour faire monter la justice, enseigner la justice. É mwen ka envité tout moun a solidarizé kò yo. Épi, mèsi, Gracien. Annou fini. Mwen lé fini épi an tèks jòdi-a. É 1 Timoté 1, vèsé 15. An tèks ekstraòdinè. Mwen kontan. 1 Timoté, chapit 1, vèsé 15, ki an rapò épi Jézi ki vini. 1 Timoté 1, 15. Wi. Wi. 1 Timoté 1, 15. C'est une parole certaine et entièrement digne d'être reçue, que Jésus-Christ est venu dans le monde pour sauver les pécheurs, dont je suis le premier. Amèn. San kòmantè. Gracien, priyé pou nou fini. Papa Dié, nou ka rimèsié'w. Nou ka rimèsié'w paske, adan tout sajès ou, ou établi an alians épi pèp ou. Ou mété mentnan o tjè di lalians-lan Jézi Kri. Sé li ki nouvèl alians-lan. Sé li ki vini, ki maché é ki mò ba nou, Bondié. San'y koulé ba nou, san'y ni éfikasité, Bondié, pou lavé kèlkèswa fot, kèlkèswa péché nou komèt, kèlkèswa vi disimilé é disoli ke nou mennen, Jézikri pé rétabli nou, Jézikri pé rèstoré nou, Jézikri pé réabilité nou, Jézikri pé riba nou an kolòn vètébral pou nou maché vè la sentété. O Bondié, nou ka rimèsié'w pou sa ou fè ba nou. Mentnan ou plasé nou asou latè é ou di nou, mon fils, ma fille, Bondié, sèvi mwen. Épi biento mwen ka vini pou pran nou, pou mennen'w adan wayòm étènèl la. O Bondié, souplé, ba nou pou nou imilié kò nou asou Lèspri Sen, pou i gidé nou, pou i ankourajé nou, pou nou sa pòté pawòl-la anliwon latè, pou mésaj lévanjil, bòn nouvèl-la, konnèt é ke moun aksèpté Jézi é préparé kò yo pou létènité. Nou ka mandé'w béni nou, nou ka mandé'w soutienn nou, Bondié, paske nou sav épi'w, nou ni tout viktwa. Nou ka louwé'w an non Jézi, amèn. Amèn. Ainsi soit-il.